Hola, buenas tardes, bienvenidos a Juanita y su canal. En esta ocasión les quiero mostrar cómo preparar una medicina casera para la tos. Yo lo uso mucho, lo usaba mucho para mis niñas cuando estaban pequeñas y es muy buena y eficaz. Cuando ellos le empieza la tos, esto se les da y quítele la leche para que pueda sacar la flema, porque la leche le da más flema, entonces se para que no siga haciendo más flema y le da esto. Entonces ahorita les voy a mostrar qué es lo que necesitan, cómo hacerlo bien fácil y lo tienen en casita, una medicina bien barata y efectiva. Vean, en esta ocasión necesitamos necesitamos cebolla, limón y miel. Entonces lo que voy a hacer es que voy a licuar la mitad de esta cebolla nada más. La voy a cortar, ¿verdad? Y ahorita le voy a poner la camarita ahí para que la vean. Le voy a poner, vean, la mitad de una cebolla pequeña. Voy a utilizar 2 onzas de agua. Y aquí están las 2 onzas de agua. Ahora esto lo voy a poner en la batidora y lo vamos a batir. Vamos a hacerla para este ladito acá para que vean. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Ahora la vamos a colar. La vamos a colar, ¿verdad? Aquí la voy a poner así para que ustedes vayan viendo cómo se va haciendo todo. Voy a colar la cebolla. Yo sé que el olor no es muy agradable, pero lo que interesa es el resultado. El resultado es buenísimo para lo que les estoy diciendo. Es excelentísimo. Entonces ahora vean, tengo aquí el jugo ya colado, ¿verdad? Y ahora le voy a agregar el limón y va a ver cómo va a cambiar el color. Mire cómo se hace de rosadito, porque eso le hace eso le hace el limón rosadito. ¿Qué se le hace después? Yo no se lo voy a poner ahorita porque no necesito este remedio en este momento. ¿Qué es lo que hace? Le agrega miel. Entonces le pone miel al gusto, que quede bastante dulcita para que los niños se lo puedan tomar. En mi caso, como lo utilizaba yo y que se lo recomiendo que lo hagan, es que cuando están pequeños ellos no quieren. Entonces yo los hacía que se cepillaran primero los dientes. Entonces les decía, vamos a cepillarnos los dientes. Se cepillan los dientes, agarraba las jeringuitas esas que le dan con los medicamentos, ¿verdad? Cuando le dan un amoxicilina o lo que sea. Y esa jeringuita yo la llenaba. Y jugando usted le está dando. Aunque sea una jeringuita de esa, qué sé yo, cada media hora, usted se va a dar cuenta cómo le da efecto, porque esto le saca la flema a los niños. Espero que les sea de mucha utilidad. Háganme saber. Síganme en mi canal, Juanita y su cocina, y por favor no se olviden de darme like. Nos vemos en la próxima.